Тоҕус тэһиттэлээх дьиэ, икки хостоох санузел уонна котельнай. Так, фундаменын размера улайа унаҕастаах тиит мас икки эргиир барар. Сэбиир эргиир буоллаҕына буруһунан барар, онно хара муостата буолар. Таһдьар диэбит улахан заллаах, он сылай 5 квадрат. Икки хостоох, икки түөр хостоох, биир хос аҕыс квадратный метрэ, биир хоспут буоллаҕына 10 квадратный метр. Совмещенный санузеллаах, котельнайдаах, 11 квадратный метр была кухнялаах туспа. Бес целый алта квадратный метр. Так, бригада настроя үчүгэй. Прораб Кирилл постоянно кэлэн көрөр, хонтуруоллууллар. Бригада этэҥҥэ төлөлүү сылдьабыт. Үчүгэй. Пока барыта баар, материал кэлэ турар. Все.